Eesti keele sõnavaras on tähtsal kohal meie põlissõna maa. Maa tähistab elutähtsaid asju. Planeeti, pinda meie jalge all ja elukeskkonda linnast väljas. Maa on juursõna. See tähendab, et teda ei saa jagada väiksemateks osadeks. Eesti keelde kuuluvate juursõnade hulgas paistab maa silma sellega, et temast on moodustatud kõige rohkem teisi, keerukamaid sõnu. Võib isegi öelda, et temast on võrsunud kõige rohkem oksi. Peale maa on sama suur pere veel ainult ühel sõnal ja see on töö. Küllap räägib see midagi sellest, mis on eesti keele kõnelejatele tähtis. Kõige rohkem on maa perekonnas liitsõnu. Need sõnad on näiteks maakodu ja kodumaa või maailm ja ilmamaa. Lisaks liitsõnadele kuulub maa perekonda veel hulk tuletisi, nagu maakas, maakond, maastik ja maanduma. Liitsõnadest saab omakorda moodustada järgmiseid liitsõnu, nagu maailm, maailmaruum. Ja samuti saab liitsõnadest tuletada uusi sõnu, näiteks idamaa, idamaalane. Suurem osa eesti keele sõnadest ongi saadud tuletamise ja liitmise teel. Eesti keelele ainuomane rikkalik sõnamoodustussüsteem lubab meil uusi sõnu aina juurde luua. Näiteks võib-olla võib maa huvi või maa lembus muutuda kunagi nii suureks, et võime rääkida nähtustest nagu maastumine või maalus. Tänu sõnamoodustusele on eesti keele võimalike sõnade hulk peaaegu lõpmatu.